Tuni nisim 4 December kum 2022, Pathen ni nikho in keima Philip K Khongsai, tuni nikho a Gospel Official Video Ngaichan Lenna le Nilhun Ngailou, asa Thangcha Khongsai cassette release kabol tai. Ne ne kan to to gas box a chu ne thei um chu ne ne tau o. Kamu gun he na. Yapu. Pana ho ne na chu na ninge. Um na chu na. Um na ta. Be ni ko na ta sa ka sa in ni ko ka nga the. He pan to ko he ri le. Lampi o sa chal hei kom la chang kitung na ta. Bek am san. Ko mana to tham ba la he. Ko tham ba. Ha? Ko ma to tham ba. Chulang khu Burma hi, Burma, Myanmar. Wow. Lai Burma. Nui langa khu puri kikang. Oh no. Agam a cheng ho toh na kilou ta. Le jo pha PDF ko ko ma line ti la hi na. Kikap tu le PDF ho langa kipang lou dam. Film tho ta na kilou ta. Thing sat nei. Nong heno. Hey. Ko le thenia ka chive tai. Naosen. Ama ai jana bol kit chu. Tam. Ban ban hin to le. Camera chu kanui si ke le hoi ba la. Ka to pa sa ta kan bat pe sa. Ne thei ticket. Hi. Boda. Mama tenin tol thi e. Iba mo ka ka mo. Ang ka le nga khe he tiu chila ma cha. Ach, vanu binan cha mo. Papa, tita. Papa, tu batu tito wana. Tai, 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 do mutuna. Ini pura. Kihou le, iti jatu. Pau ti le yo ko ai. Long batak. Long ven. Masi de hei. Ai ta nang dukandar kin kin chu. Reception ho ham. ahi. Mi don mo. Hichu hin chu mi ngam jou te hi. Hicha kona chu VPP tale tia. Kei chu Pathen a pengthah lou kahi poi, ka in chen ka lou chen a pui a chu chua hi stand a kibol uva le chua full ka hi mat ta le bu in te tia. Hung kipong ahi in. Hijong chu Pathen in eikithopi lou a le kiti keima kasang ka kan thei dam. Tunin ka gol ka pai ka sum hol bom pi ho hi over a thi jong hi aum phal poi tai. Ahinla hitobang a jong Pathen lungset jal in kei chu over bom chu kani kase poi. Pathen in eilungset in hinkho kilungset thahna thei dinga pao un pui Pathen in hi. Hitoh kilhonna chu tuna kibolpi pa jong hi, Thangcha jong hi Pathen in ahinkho chanpi lai a kabolpi uve, u le nao te ho. Hichun, Pathen chan, mangkho mong hitin, lo kha jong le, last mong le ho, Pathen pa jong sei nan tin, kanei koi kati koi koi in, Thangcha gal in jong le kum khat le so ko mong le, koi te mo, alona ma kasei. Hitin, seikir, seiva ama jong le, ngai ta mo hitin, isei ha um jong le Pathen in aboncha dingin, ta te, ta te, ta te. Peso keu te. Tuni nisim 4 December kum 2022, Pathen ni nikho in keima Philip K Khongsai, tuni nikho a Gospel Official Video Ngaichan Lenna le Nilhun Ngailou, asa Thangcha Khongsai cassette release kabol tai. Chule, tuni nikho a hiche cassette release a kapan thei jeh le Chief Guest sena in hiche cassette hi dangka 40,000 in release kabol tai. Kakipah e. Amen. Taona mang masapen u hitin, jou phat le, aban ti ti tin. Ilunggil jeh a Pathen ana geldoh u hitin, Pathen koma taona mang u hitin. Ka Pau Pathen, chungnung pen a eingailu ding u Hepa. Na lungsetna loupi tah neichan uva, kahin nau ima hilou. Na lungsetna banga neihuidam uva tunia. Hitobang kin loupi tah lamthei a neikoi nau, hung kipa thu sena min loupi kathangvah nahi. Hepa, na lhacha Pu Thangcha in nangma vahchoina asah hiche album hi Pakai ngaichan lenna le, hitia chu nilhun ngailou ti cassette hi. Pakai mihem gam ahipoi ti nangman amasatah jong neihet jing. Tunia vannoi a hin ngaichan lenna aum thei poi, chule nilhun ngailou jong aum thei poi. Hitobang gam nangman eigonpiu gam chu galdotna, hiche nangma vahchoi la hung kisem hi Pakai, nangma na lhagao a thuseina ahin manga. Kidang tah tunia ngaichan lenna leng theilou ding ho, chule Pakai nilhun ngailou muna lut theilou ding ho aphatcha leng theina le lut theina kanei theina ding uva nangman hiche cassette mangcha hi nangman na lhagao a thu nasei tah ding jal in kipa thu kasei na min loupi kathangvah nahi. Hepa, hiche kabol u hi mihem hina in mol tah hijongle Pakai, nangman Hepa loupina changa nachate ho na gamdang ho nem loupi tah chu eijahsah diu ngaitai. Chule hiche cassette hi nangma phatthei bang tah phatthei boh a, Akimanchah chan a nangma min loupi choi a nahi dinga nakhut thenga lhan doh. Ka Pakai Jesu Christa min a katao ahi. Amen. Ama hung chai le speech sei dingin chief guest hung in tin. Chief guest pa hung chai le guest of honor, aban le functional president. Hello, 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 hello. Ngaiching Lenna ti lapi chu kahin sah ding ahin, keiman kasem ahi, chule Pu Dominic Paulun, kei dinga kapa, ama le insung miten sponsor eibolpi a kakoi u ahi. Jouse cassette a vang kihom lou ding ahin, official video hi YouTube lang joh a ivet diu ahin, eiho khoa net akisuh pon, kakile lang teng chule, phone a vang hetsa kakoi hitan, vang sei ding ahi, ti jong hi sei uvin tin, Pathen loupina din, lamkai puin, hung hesa puin a themsu, chief guest pan aham doh Ngaiching Lenna ti chu hung sai. themna talent khat eipehna, akipatna hiche lha ground hi ahi. Kathem lou vangin service kakipeh doh chu football a kona service kapeh doh ahi. Football kapeh masatna mun hi hiche lai mun ahi. Nang le, nangin nang le het ding katahsan ahi. Hijeh chun Zion khopi toh tunia Ngaichang Lenna nilhum ngailou kibang ahipoi na. Hiche Zion khopi a chu nilhum ngailou ahin, nilhum louna mun a chu ingaichang jouse che ngailou ve. Hiche ho jouse kasei masangin, anjou a cassette release kabol toh kilhonin, ima hijongle cassette release bolpa kahi jeh chun tun, Pu Thangcha le a sponsor pa kapa Paulun hung dingdoh ahin lang, cassette release kabol man beh kapeh lou le kei kakinungle nom lou ding ahi. Hijeh chun, kithohpina khamkham in tuni nikho a hiche cassette release ibol man uvin, ikipana vetsahna in, ken jong envelope neo kapeh nom e, lungset tah in hung dingdoh ahin. Kei hi business mi jong kahipon, social mi jong kahipon, politician jong kahipon. Kaneo a pat a akichen mi, tuni nikho a kaji kacha kavah a, kaji kacha kasem thei a, inchen kasem na hi kakicheh cheh a, sepai kalona, army kalona, hichea kona inchen kasem hi chun, tuni chan a hi Moreh khopi a dinga kamopohna le katoh hi social kahipoi, politician kahipoi. Ahin, khangthahte dinga, khangthahte vegal dinga, Moreh Youth Club a dinga hi mopohna khat kanei meimei ahibouve. Hiche hi lungset tah in, tuni nikho a, u le nao, pi le pu, nu le pa te chengse, hilai mun a kahung din hi social kahi jeh le, politician kahi jeh le, ipi ham khat kahi jeh ahipoi ti kasei doh nom e. Zion khopi a hung ding ihiuve. Zion khopi a hung ding te chun houna akithem poi. Houna them mi chu Zion khopi hung ding mi ahipoi kati nom e. Hichu agel um khah jong agel pou te. Pu Thangcha ngailu a, tuni cassette release a hung kalsong ho jouse, nabonchauvin, nasung uva kipa thu kahin sei. Kakum le hin kum khat le, hiche tobang a hin, kei jong chun, kini hijongle, mi ding ima hijongle, mi thum ti ho tobang hi, hiche hi kapei jing. Ahin, kalung a kakigel in. Genthei tah a sum kihol a, iti bol a hiche kibol ham ti kakigel lon khat um in. Kasei nomna pipen chu, hinge, mihem hina hin leiset hi iven le, nopsahna jong akidei in, atui jong akiduh in, ahoi jong akidei in, imu jouse athah popo akidei in, mihem jouse lunggel ahi. Ahin, kikhel angai ati hi kalung a um in, iya politician jong kihilou, social worker jong kihilou, Pathen thusei jong kihilou na. Ahin, keima hina kakigel a kachepi khat chu, khala, tanggo nop la, inei lou lou a panla sangin, hitobang Pathen natong ho, Pathen thu le la kimangcha ho, ijo kham kham in pan kila le, itou mun a, kal kisong hat, tho hihen lang. Mihem kisem thah dan hi, kimkhat la a kisem thah, kimkhat Bible in amun kikhel. Kimkhat, khat nu khat pa thusei jeh jong khat alung sunga tom hai na kikhel. Ahin, kei vang chu, Pu Thangcha gospel la kangai hi. Kalungthim in nasatah a tom hai, kikhelna kanei, kati nom in ahi. Kati nom ahi, atah a kasei. sunga sponsor eibolpeh upa, kapa Paulun Khongsai, ama le insung mite ahin, agomsap in, jouse jal in Pathen kathangvah in ahi. Kei jong hitabang mun a hin kipa thu kasei kha beh pon. Thip le thip lou thil chu mi le ngailutna jal a chu khat le ni Pathen thusei dinga eikou le Pathen thu chu kisei hi mai ahin. Hiti ho kiti kabol kha beh pon. Ama bang tu chung hin Pathen in kalampi eisempeh. Ken kakisem jong hilouvin, kidang tah in Pathen thilbol hi aloupi jin. Kapa Lun le insung mite ho ngailutna nasatah kahung changin. Hia kon chun alungput u kavet le, Pathen in eilamhil jong hintin, hepa hitabang kin khat joh hin kimang le ti lunggel kana sei khan. Koi koma jong lunggel sei thei jong kanei pon, sei jong kana sei ji pon. Amavang, hiche lai muna camp ibol u chun kahung kiheto uvin. Hia kon chun Lamka lama kahung um kit le kei jong naichan kahung umdoh uvin, lunggel seina khat a nei thei dinga hung um le, aman hon seitan, ama jong kei banga thi di, thi vang vang, ajinu kanu jong hi kit ahile, chu jouse jal chun, Pathen in amani, amaho insung, sunga jong thu asei in, hiti hin kahung kibol uvin, Khongsai Veng Lamka a in asa in, a in lut a kache u le, kajinu in a in sah jong chu kahen hun jeng e tin, eiho insung tabang ahi, namu kha nom diu ahi. Chea pat a chu ken jong kasei. Mi hi anatoh a um chan a bol a hi, ahin dan kihe ahi katin, ama hi mi lunglen hi ding ahi. A in sah chu len tah in, tuchung in jong, neh le chah ho ijakai a, ajou in ka upan ahin sei bangin, amang ding mong mong a bol kahi e, atin, akipedoh jeng in, kei hi phat jong kana kiphat lam ahin, thengjang a kin man ding hi, agamla in, hichun gari che le na, van le na tahbeh jong, iboi lou ding ham hepa. Khulanga ibol jeng le ti ham kati le, achu chu ho aboi dinga kipedoh hi chu me atin. Akipah mama jeng in, neilou hi akilunglen jou ji pon tin tahsan. Thil khat bol ding hi, nang ipi ding hi jongle, lunglel tah in po kimang in. Ahivangin kalunglel ho hi, thimpi mama jeng in. Chule tin tah in, ijakai, alung ho jouse man na bol in. Vaicha tah jong tunin haosa tah tabang in la masa louva ikinsah man. Amani jal a jong avel ula Pathen kathangvah ahin. Tekah in kisei hen lang le. Huimut louvin thingna ling ngai poi ti banga chu. Tunin amani hitabang lungin gel ahile. Eita hi kimuto diu ahin. Chule, akipehna hi, mi hong phal tah ahi jin. VIP a kou ho hin tin guest ho hi jongle anil thei lou dan u ahin. Hiche hi aman lom ana kai, ana kai a, kei lou a apui dan ahi. Hiche hi. nangma loupina nangma hung chang a. Chule ka Pathen, tia chun chate a dinga, khonung chan geiya phat thum chu hung cha a. Nangma thu le nangma la te ho hin, ka Pa, ei tilkhou uva, ka hinkho phat chomcha ka nei sung uva hi, phatchomna ka nei jing thei dingin, ka phatthei bohna ngai chom ka ahi. Ka pan na ka ahi. Khonei ho, lukha jong ten, isi kusu ni lo le, je le me ang ka so yo se, yo se ten, ani la mun jo pi nang khonei ho. Sun ta khat ko ngai na pi ho lo le, yo la tu so ko na ko he. Aneo Lungdei. Aneo. Nina mo. Mama! Mama! Ding pin han ta. Tui wa le. Hello, ding sia le. Yo. Yo. Hoi. Van nem buan ne ta hila. Hon ni nu hoi mo de de yong na ga kap tu.